Yawqghaq navluf lawshaw puq ma, shawqmya nar-awr tirshaq nar kur ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar ma. Aqjeq nga aernar, Miqyaer ngaq-anr baenae saq jeq nae bibuq nae laf. Aqjeq nga aernar, ngar dzeurlaf ngae, ngaq khof nae of-ir nae dzawr-ir ma. Ngar ngaq khof nae of-ir nae dzawr-ir mae tiqjawr, ngar ngaq khof bae ler-anr nae Yeqsur garkawv yawf naeq-aer ngaeqcawq ler ma. Nar yawf nar maqnarhaq mawf-awr, ngaq-anr bae par gur canq lar siq. Nar ngaq-anr gur mae tiqjawr ngaq-anr tiqhaeq tsovler nya. Nar yawf aer-eu Yeqsur garkawv ngaq nae taqngaeq cawq lar aer-a, ngar siqnya jeq, nawq navmaqtser siqnya jeq laer ngaq bae ngaeq lar-eu mae. Nar ngaq bae ngar saer saer of-ir nae, hawr bae of-ir nae ghoer-ir. Ar guiqlanq kawqsar maq nar, dzawrnan ngae nan keuvlar ngae tiqjawr, ngar tanqnymr le laer ngae ngae ngaq khof ngaq maqbi le naeq laf. Aqyawf ha lawrcif pyeuf mirnae, yawqdzawr narluf gar taer mr mae yawqnan navluf. Nar gar maqbi mr nar khawfni aqyawf yaq tiq ghaq dzawr ngaq-anr bi haw-eu mae. Aerkhawfni ngar khardzanr ngae nuima keuvkeuv-aer dzanr-eu ma. Nar ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Ngaq khof-anr iqbax maqtaq ni, ngar guiqlanq parsar caw naeq-eu siq, aqyawf paq yawqjir lafkhoer. Nar tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer ngaq khof daefzir lafkhoer gar mr mae laer ngar jan ma. Ngaq nae guiqlanq